Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 5, daw kaji 33 kaw na 39, tsabyi nnan hpe mung, tsabyi n dum dingsa hta kadai n bang ga ma ai. Shing di yang, tsabyi nnan gaw n dum ni hpe kapaw je kau nna, tsabyi mung yu mat ai hte, n dum ni mung hten mat wa ai. Tsabyi nnan hpe shanhpyi n dum nnan hta bang na rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum ga hpe hti tsun lu ai shaloi, anhte a prat hta galai shai mat wa ai lam amyu myu nga ai hpe koi kau mai nga ga ai. Prat galai shai ai lam hta hkam la hkan sa ra nga ga ai. Tinang a prat hpe mung galai shai la ra nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang a asak hkrung ga hte chyoi pra ai Wenyi a tsun madun ai lam ra ga ai. Ndai zawn galai shai wa ai masa lam ni hpe kaja ai ngu kalang ta hkap la hkan sa n mai ai zawn, n kaja ai ngu kabai da mung n mai nga ai. Ndai zawn prat a galai shai wa ai lam ni hku nna, Karai Kasang anhte hpe hpa baw tsun nga ai kun ngu ai hpe sung sung myit sumru la nga ga law.